Hello everyone, nrao joto no taoh wo aini new vlog wo phai kam ya phai ou. So tini yo khe chung Kanchanpur wo thanngnai, Tantu no drop khe ni. Hing khe bung khe tini thanngnai ha bo ye second train bai. So gari souhphai ha, taoh khe chung baihkhouh nai ha. Baihkhouh ha, taoh khe chung nouh ni baihkhouh droi song. Phone ri ya, Rupali kai number ri ya. Taoh khe chung Romesh tong thing yo souhphai nai ha, bung pho Agartala thanngnai bo ye. Souhphai ha. O, jang khe bung bara tongmo ma. O, souhphai. Alu la phai di, alu, alu. Ai, nale pen thas le. Nale, nale. Ai, ai, ro thalai. Laga rang de. Dobisti, nale train sla ru ya na ha. Second train. Uff, chosma kai. Talented boy, no. Spo? Romesh. Talented ya, intelligent si boy. Intelligent. Oh, talented ko bi le. Mane talented abo no siya khon se. Matana khe bro no impress khe na khe. Sa na thale kha pore mayo, ba khe mayo. Bi jong le sa sa pore mai mi. Ma, chosma kai ha khe lekha betha khe kmai hing ye chung wo. Khe no le khe bo, sunglass kaimo le khe. Toro ro khe, bakhan khe. Kanchanpur souhphai ha, rang khe khainai ha. Hing khe Kumarghat ni Max nainai. Kusla. Recharge pen painai nini. Ake de, ake de, gari phung. Gari phungmo khorang. Phaing khe phung mi ye recharge khe ye ri ya ino. Damki, damki. Ta khe chung baihkhouh gra. Nung ron jora koi, gari jora. Drop khe phai nang. Ha. Tho. Sbo ni call phai ma bo. To khe, chung khe gari naituhlai tong, gari. O, mai ha, gari. Kumarghat, Kumarghat hing di. Bo de? Manai sing wan le. Nsa time wo thanngnai hing sungnai le. Nsa time wo thanngnai sungnai di. Jemon ang khrouh broi chouh. Bolero. Bsa. Khe chung thana, kama khe thanglai di kha. Khe chung khe no phero nai ha. Bra khe kahar bo train ni sla ruh no si ya, 1:30 wo train khe brouh passenger se kai ya khou, passenger nai sing mi hang khe sla ya khou. Zaga se. Msu msa khe phai se. Khe ma sa. Gari ma arphuh passenger kom. Sla nai, train sla ri nai. Train 1:30 sao sla nai sao arphuh si ya. Passenger naising ye full khe tuinang ni hang khe le sla thotho khe ma tong ya ma. So, taoh khe no thanng nai ha. Bo khe ang taoh manoi pai nai. Chámai ya, mai chápai phai dei bo ya. Taoh khe ro wo. Hanai se G Mart do. Mart do hanai, G Mart. Abo ma manoi mai no si ya. Essential things lanai. Kok malamo chano jepho waiha ting naigra nai ha. Ma la nai siya kho. Perfume, face wash lanai. 150. Bo face wash keha lanai. And tre lanai. Kokma lanai hala. Iba suh le maigra ha, hingkhe tre lanai. Kokma lanai, siya kho nai tong kho. Ba mai tong. Pay khe ri nai. To khe just rang rao tikhouh pai phai ha, kma la no siya. O, ane Colgate se nai nai ya le. A visible white nai nai de. Ma ha. Tre add khe ha bo. Saban rao le khe. Tei sompapri. Bsa. 85. Add phi ha tre mane. Ang le bo pickle se lan chu. But bre no sto pickle to la ne. Korean noodles. Korean noodles bo tong. Bsa nai gale, skang price nai gale bsa. Jang dry fruit rao. Chana bo. Nak malala. Abo le chini mata se. Tei jora long. Bong ha chini manoi lamo ma. Mtui no, mtui la nai khe. Bo. Bsa bo. 349. Abo no last NB. Room fresh na. Chung ro mani bai bai ha. Chini expenditure 1500 than ham sa bo mani state state sa lamo bai sa. JSK msing yo bo khe tre mani kma la ni hing tong su. Oh, bill se TV ya mas dagari. To bisi. To khe chung baihkhouh nai ha, para wo thanngphi nai ha. JS. Paisa chala gaya. Only 1500. Abo tre 2 rupees ni bo ye 1500 ka ye le. To, baihkhouh hang khe rang le bai thanng rao, baihkhouh hang khe manoi le lai ya hing le kroi. Okay, straight khe tre khe pho bathoh si ya ne. Tre bathoh hang khe uchih rang krai phi nai chini. Nouh ni, baihkhouh hang khe tele rang le bai dei sa. Ya, to khe thanng tong ha, nouh wo. Bo chocolate aro ni kinoi maimo ma. Chari. Tongphla mi dei tham chang. Baihkhouh tong pho chang tong. Mane chang tong mo na khe. Ei Jess. Ma khe tong. Store banglai tong. Aro wo chini video da pai ma tei msa space kroi khe ba. Lengmo roli, asta bai kong roimo. Bang se. Taoh khe nouh wo souhphai ha, nouh wo souhphai ye khrouhma sula ha. Asta jang bai kong roi mi nai gri, akhe se tiktung khe ma tong ou. So, ro no aini vlog mthoh na ha, khe nrao joto bai phainai new vlog malai nai. Bye bye.